Pale vialte hna, Happy Father's Day. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Atu bantuk hin pale ni camtuak zong Bawipa nih dam tein kan phakter caah kan biakmi kan Pathian amin thiang thangṭhat in um ko seh. Timote kuat khat dal hnih caang riatnak ahcun Paul nih matihin Timote cu ca a kuat. Pa paohpaoh nih hin Pathian sinah thla cam hna sehlaw ka duh tiah a ti. Cu Pathian sin thlacam hna sehlaw ka duh ti lawng si loin thinhannak le bia-alnak vialte kha um loin tiah a ti. Bawipa sinah khan an kut hlerh hna seh tiah a ti. Le cucaah cun atu bantukin pale ni camtuak ah hin pale vialte hna thazaang kan pek duhmi hna cu nu le nih hin innchungkhur khar ah thla a cammi pale hi kan in herh hna. Hallelujah. Thla a cammi pale hi kan in herh hna. Bawipa hmai ah kut thlerh in Bawipa hmaiah thla cam hna sehlaw ka duh tiah Paul nih Timote cakuat ah an kan cawnpiak bantukin innchungkhur khar ah nu le tampi le fa nih le hin chawva kan duh lo kan ti hrimhrim lo, chawva zong kan herh taktak ko. Macun hi puan fan ei zong kan duh, inn ṭha lo ṭha, motor ṭha, ngaihchia tampi he vawleicung khuasak cu kan duh tuk ko. Asina belten cunak in nu le tampi nih kan duh deuhmi cu Pathian sin i thla a cammi, Bawipa a ṭihzah i zingka ar khuang te nupi le fale caah Bawipa sinah kuthler in thla a cammi pa le hi tuzing caan ah hin, nihin ni caan ah hin kan in herh deuh hna ti hi hika hin van chim ka duh ko. Phungthluk bia dal 20 caang sarihnak ah cun matihin a ti ṭhan. Mipa cu a nunning kha a din i a ṭhat ahcun a hnu i a rung chuakmi a tefa hna cu thluachuakmi an si tiah a ti. Le cucaah cun dinfelnak a ṭanhmi pale nihin ah innchungkhur khar ah kan in herh hna. Dinfelnak a ṭanh i ṭhatnak innchungkhur khar a kan hruaimi pale hi kan in herh hna. Zeicah ti si ahcun dinfelnak a ṭanh i ṭhatnak in nun in chungkhur khar hruainak nih zeidah a chuahter ti si si ahcun te le fa te chin fa par tiang thluachuakmi an si tiah Cathiang nih an kan chim bantukin kan thluachuah hrampi, kan thluachuah phurtu nan si caah a si. Adam cu Genesis dal khat dal hnih van van zoh hmanh u law chung dal thum chung i kan van zoh a si si ahcun Pathian nih mipa cu a ser a ti. Amah lawng um hi a ṭha lo tiah a ti i a hnakruh kha a lak i minu Evi kha a serpiak tiah a ti. Sihmanhsehlaw zeidah kan van hmuh ṭhan ti si ahcun Bawipa nih a timi cu hi dum chung i thingthei vialte hi zei paohpaoh hin nan ei khawh ko, amah belte tu cu a lai i a ummi chiaṭha thleidan khawhnak thingthei tu hi cu nan ei la lo tiah ṭha tein bia a beuh hna. Sina belte in Evi nih zeidah a tuah ti si ahcun Satan nih a tukforh tikah cu thingthei cu a lak i a ei tiah a ti. A ei i amah a ei lawng si loin a vapa zong kha a pek ve tiah a ti. Hi zawn te hi ka thinlung ah biahalnak nganpi keimah zong a rak ra ve. Nangmah zong na rel tikah hin biahalnak na nun ah um ve hrimhrim lai tiah ka ruah. Zeicahtiah cun thingthei kha a lawh i a va a pek ve a ti caah hin a va hi a pawng ah ma um lai, silo sila amah he naihniamnak ah a um lai tinak a si. Le hi zawn i ka ruah ngaimi cu a thar in khua ka ruahter ṭhanmi cu zeidah a si ti si ahcun zei ruangah dah Adam nih hin Evi hi a caak hnga lo? A mithmuh ah thil ṭhalo Bawipa nih ei hlah u tiah a timi thingthei a lawh i a lawh lawng si lo, a ei ah khan zei ruangah thla Adam nih hin Evi hi a caak hnga lo, a zoh sawhsawh ko hnga timi hi ka thinlung ah hin a um ngaingai. Cu zawn te cu nihin ah pale nih camtuak ah hin thazaang van in pek hna ka duh. Pale hna, na nupi sualnak a tuahmi hi na mit na chinh khanh sual maw ti hi a si. Na fanu na fapa hna sualnak i an tluk cuahmah ko ah miphun ah hruaitu pale hna, miphun hi sualnak le ṭhatlonak in a kal cuahmah tikah hin mit a chinh khawh sualmi kan si maw ti hi nihin caan hin kan nunnak hin a thar nih a thar in Bawipa nih biahalnak an kan tuah duhmi a si ko ti hi ka thinlung ah a um ngaingai i thazaang kan pek duh ko hna. Zei ruangah Adam nih Evi cu ṭhatlonak a tuah, sualnak a tuah i a mit a chinh khanh ruangah nihin ah Rom chungah zeitindah kan hmuh ti si ahcun mipa pakhat sual ruangah hin vawlei cu thihnak nih a ciah ko ee tiah a ti. Cucaah cun na chungkhur khar hi phungthluk bia dal 20 caang sarih nih mipa cu a nunning kha a ṭhat i a din ko a si si ahcun a hnu i a run chuakmi a tefa hna cu thluachuahnak an hmu tiah a ti i dinfelnak kha na ṭanh lo i cu dinfelnak in na nupi na hruai lo, na chungkhur khar na hruai lo a si si ahcun hi chungkhur khar hi na mit na chinh khanh ko a si si ahcun thihnak nih a ciah ko lai hi, rawhralnak nih a ciah ko lai hi ti hi zeitik hmanh ah philh hna hlah usih. Cucaah cun nihin ni ah hin Paul nih a timi cu pale paohpaoh ti Timote kuat khat dal hnih caang riatnak ah cun Bawipa sinah a kut a thlir i thla a cammi si ding kha kan duh hna ti a ti caah hin nihin ah chungkhur khar hi sualnak chungah kan tlukpi hlah u, nan mit kan chinh khanh hlah u, thla kan campi u, Bawipa hmai ah thlacam kan hruai u. Fale hna hi nun zadawh in kan nan nun ning kan in zoh tik hna ka pa cu a ding a fel, ka pa cu dinfelnak a ṭan, ka pa cu ṭhatnak tuah ah a thazaang a chuahmi a si, Bawipa a lawmhtermi a si, thla a cammi a si timi nun hi fanu fapa hin ro kan pe ko u timi hi chungkhur khar nan ro hi si ko seh. Chaw le va kan herh lo tiah ka ti lo, inn le lo kan herh lo tiah ka ti lo. Asina belte Cathiang nih an cawnpiak hna i cutining cun na chungkhur khar le na nun siseh timi hi chungkhur khar ah fanu fapa nih kan herh bik ko timi hi tu caan ah van chim ka duh. Culawng si loin pa le cheukhat cu innchungkhur khar ah hin dinfelnak ṭanh cu chim hlah. Paul nih Timote sinah a chim bantukin kut thlir le Bawipa hmai i thlacam cu chim hlah. Innchungkhur khar pei nanmah nih hi nan kan tlakpi hi sualnak tali chungah pei nan kan phum hi innchungkhur khar thlacam an kan hruai duh lomi pa le nan tam tuk. Innchungkhur khar zu le sa le vawlei cung nomhnaihnak taksa nomhnaihnak ahcun a kal ṭung i biakinn a kan kalpi huam lomi pa le pei nan tam tuk hi. Cucaah cun nihin ni ah hin cu ti awk cu a si ding a si ṭung lo. Nihin ni ah pa le ni ah thazaang pek kan duhmi hna cu kan pa le vialte hna vawlei cung hmun zakip i ummi vanrang tangah khua sami Laimi kan pa le vialte hna Bawipa tu nih atu caan han kan thlacamnak cu thlarau ah a ṭhawngmi hna le dinfelnak in miphun innchungkhur khar an kan hruaitu le Bawipa hma kut thlir in thla cam zungzalmi fale caah thluachuah ham thiammi pa le nan sinak hnga ding ca hin nihin ah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hi ka han van chim ka duhmi a si. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe ko hna seh.